C'est bon, direct. Wangalizi wastahamilifu wahe page ya Facebook ya Al-Komoria, nyi mwazuya waridunga harumwa ye YouTube, ye site internet ya Al-Komoria, nana ye page Facebook ya Al-Komoria. Assalamu alaikum. Usiku wa leo unu ritsauza riwonane na Ibrahim Abdourazak Razida, ikao nde porte-parole wahe umoja wahe ze janibu za siasa zilo kinyume ne yezi ya Rais Azali Assoumani, harumwa mpango makhsusu ikao ngaridjo kudumu harumwa mada zindji ridjo ridje harumwa ye siasa, wadjau rindjie harumwa ye maesha ikao ngarimao wanantsi wa Komori makati yanu. Ibrahim Abdourazak Razida, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ritsauza ronane usiku wa leo unu harumwa mada zindji sha harumwa mada hatru inu ritsauza randise le suala harumwa ye majadiliano ya kitrangazadji yafanywa ne balozi wahe daula ya Farantsa hunu Komori, ikao hadhukuru hakuu le suala lahe Komori ne Maore. Holiho ndanyi madhwamana wahe ze janibu za siasa zilo kinyume ne yezi ne sheduku. Mkama sha sehe sirikali, holiho nde hutuba ila mwirenge namnadje? Handani ngodjo niruhusu nitowe masque, nanga mdjuwa wakati lilo neno pvanu kaulo ndio, yo wadjibu mdru atsotriye masque. Mdru yaonese ka mdru respecte zila mdru ambao kwa ndo huno. Ya pvili, mdru tsena nibeshele marahaba. Hurikaribisa harumwa mimbari yahanyu inu, dje ridjitamke harumwa ndrongoo kuika ulazimu, opvanu kaulo ndio, haina mwana Mkomori ulo na imani ne ntsi, na murua wahe ntsi, ika ulazimu ke hadjitamka harumwa le suala ilo. Bali hata mwiso tsidjwamba ukana idjoka ulazimu ke mkamfanya micro-trottoir ili wandru wontsi pia wadjitamke. Sha amese ngamina twamani zo ukana eka ze ndrongoo zo kamdjazifanya, ndapvo ka hama hawidjo kiri ka Wakomori wendji kwadjadunga ye conférence de presse ikao ndo yatekeleziwa tarehi 14 yaho mwezi, tarehi 13 yaho mwezi wa juillet unu, mshelewa ya tarehi 14 ikao ndo wazungu wakausherehi usiku wahe révolution yahawo. Apvo nge ukati djitamke harumwa ze ndrongoo izo, nafikiri kama yo wadjibu, he namna ikao ndo ye wakala, hau ye balozi wahe Farantsa, ikao ye makati ya bwaledji ya bwe hanyu harongowa, surtout pvanu officiel hama ndapvana, pvala ngurongolewo he le dzina la Macron, ikao ndo mwakili hunu, lale le dzina la Macron lila kaurongowa. Nambe ukana izo yazamba usiku wa juzi, ndrongoo ya sikitifu yenda mno, ika ritrendelwa ni wandru wadjikazao ukana uhandza entsi, ritrendelwa ni wandru wadjikazao uka wo ndo waruma wentsi, ritrendelwa ni wandru wadjikazao ya ukana heni djuwa liheyao, heni mvua iremwao, ontsi dju pvanu. Haina upepvo, joto, baridi, walelesa undao. Ahambiwa wandru ukana mdje mondani mlale, ahambiwa wandru ukana mlale, na mdjuhe mnyongohe, na mswali, na mtsiswali, na mfanye ze ndrongoo zontsi pia. Sha ika idja wakati waka ulazimu waonese uka pvanu sisi karidja mtawaliani nyinyi bahi. Ngari mtawaliani ha ustehi entsi yahatru, ha uigarde harumwa ze daraja zontsi pia, opvahanu yapvo ngwatrawao mkato. Nsongeza ngari nikao imagine wadje. Apvo nge ntsudjuwa le suala ikao, mana izo yazamba zo zindji, za maonezi. Izo yazamba zo zindji za matoreo. Izo yazamba zo zindji hauonesa ukana pvanu ngarenge istiklali yahatru, uhuru wahatru urenge. Sha nganyi hontsini mweze amri zahatru, bali hata mwiso ngaridjo kondani hanyu na mbezo toka handza, kamna ushinda mrifanye ndrongoo tsuka uyontsi. Apvo nge ze ndrongoo izo zontsi pia, eka zitsanganyiha, ngazona ukana, ngaramba ukana, Mwenyezi Mungu nahuzwa ne ntsi inu, zo nde ze kweli. Ngamdjorenga makalima mararu, Katsendo mdjumwa pvo mane, sha ketsuzi yake kuuzisa pvapvo, kakoshelewa. E balozi wa Farantsa, hakaurongoza Asumani no wananya. Haurambe ndo wa Komoro djimbi fwa. No, Asumani no wananya. Mana udo rongola we Komoro wakati ulo mo. Hawambia ukana hamba ndo wendji. Ba nyinyi ngamwambao Maore Komoro. Sisi ngarambao Maore Farantsa. Izo nyi mwandzao hindri? Ngamwandzao ridjuse mizinga riremane, hau hindri? Ndo kalima ndziro kuu la mdru lamba harumwa ntsi pvoko yetsi nde ntsi yahahe. Ridjuwa uka kweli Farantsa, kadarishida riwane na Farantsa hata wakati zo kauyontsi. Sha pvanu hamba hubulu watwanu, wala ukana mura, awudu hanga wa kozi rogo zuhamu. Hauya pvo msujida rafanya roho hama ndizo, ikauladhimu ke, esiku ila uyo, e balozi wo haparo ambilwa kandzo plier bagage, ulingenza wendeza. Mana pvo hatorea ke Komoro, haionesa ka nganyi watiti, haionesa ukana na mdjeni wa nekode eka ngamwandzao. Bari renge eshe isiwa shahanyu, ngarishamba hunu Farantsa, na nyi wamba iko Komori, ngaridjo muwani hena mna kaundru la kawanza. Awenge, wo bandani mwa mndru, mndru kateziziwa. Sheka wadja waruwa, ndo ukana eka Asumani mwandru wahe waruwa, izo ndiza lingana nao. Yadjuka ika ndjabu ndika warongowa. Yadjuka ika ndjabu ndika wowo wafanya iza ladhimu wazifanye, en tant que madhwamana wahe ntsi. Izo ndize kweli. Mana mtsidiwaze. Anu, eza mira de soma wa montsi pia. Mtsidiwaze ka 2005. Kanga mwishelewo ndrongoo. 2005, wakaya Coupe de la Concorde. Ikaitsanganya ekipu za Komoro. Wakaza Ndzuwani, wakaya Mwali, wakaya Maore, wakaya Ngazidja. Basi, o siku yahe finale ya Coupe de la Concorde, ikaurewa harumwa ye terrain ya Zikumbini. Ikoni. Basi o siku wahe finale, ika ekipu ya Volcan, ika ulo ekipu ya hangu. Na ekipu ya Maore ndo wakahura. Basi, Asumani hamba apvo, yauka, mana hindri zo wakamba apvo na kabla reka wasuluhani apvo. Ndo ukana hakubali hashindriha, yaukana pvwatsiheziwa djimbo la twaifa. Namwone namna ntsi ni wandru wadjiwoneyao. Rudorenga ze hikima zinu roziona, rozitarajamu, rozamba he namna no pvanu kondro kauladhimu zambe. Basi hakubali uka le djimbo la twaifa litsiheziwa usiku wa finale. Sisi riprépare wanazidjana. Sisi Volcan. Au madhwamana, baadhwi ya madhwamana wa Volcan. Swamba ika ni Volcan. Ribaliye wanazidjana wadjihudumu ya ukana henu wakati wa ladhimu le djimbo la twaifa liheziwa, ngwadjo uliheza pvatsina mbata mwitso kauyonzi. Basi ze ndrongoo izo wazifanya. Yapvo wazifanya, wanisa le djimbo la twaifa, wandru wa Kostati pia wapveshelea le djimbo la twaifa. Basi eka ngamwishelewo ndrongoo, ye balozi wa Farantsa na Asumani wakantsi kwadjadjuwa wa respecte le djimbo la twaifa. Iyo, eka hikima ngu ya djaba, nafikiri ka iyo 2005. Au ntsudjuwa kabla la 2000. Ndjo nda mwansaidie mwaha uwo. Basi hadja kaurongowa, hasubutu kauridjibu kana sisi karidji ye valeur yahe le djimbo la twaifa, hana yeye yafanya carrière militaire. Donc, iyo mndru kudjukamba mwende. Wo mndru yatawalia wandru wakati iyo, hasubutu amba zina mwezo. Ehe. Idjuka yandjadisa hindri. Eka leo, wabuha chanteur, hau chanteuse, ça dépend. Mpa mhezadji, Mkomori. Hende nguhezo le djimbo la twaifa. Haliheza he namna yadjoka handza. Bal hende hata mwiso akauliheza usoni mwa wazungu. Hawaswilu pvahanu yakauladhimu yavumbuwe masiwa yo mane, haziya le djimbo yalo. Na bwe lahe mzungu haliheza piya likamili. Eyila namna ya ukaya ndeye, mana kaudjoneya, sha kadjaoneya ye population ya Komori, wala kadjaoneya masiwa yahatru. Haoneya mbe hapvanu, ni ya msaidiya, ndo wandru kao ndo wakauhimilia afanye ze ndrongo. Mana ngarielewa kaula Asumani le msaidiya afanye ze ndrongo zile. Zo mndru djelezo pvambe. Eyi mndru adjiona ajabu na hindri. We mndru mpangadji madjimbo basi. Haliheze namna kahandza, kautore yaka ngutufanye zo adjo kahandza. Bali hendo siku yahe fête ya huwa Farantsa, haheza ele djimbo la Farantsa. Haliheza ndo haliheza ndo zo katsuna ba ndrongo tsuka uyontsi. Sha haliheza kamili, djela Komori, haliheza mbili, kapvatsi pvahanu yaonese masiwa yahatru kaundru ya kantsi. Donc, awenge iyo enchaînement, haurambika, yo mdungo wa mranganyo, wa uhususiya wahe ntsi, ikao ndo wahandisa, rangu ye madhwamana waliyo, hata dje hundro wadjeni walo pvanu, wakauladhimu waristehi, waono ukana wanu, mndru shinda adjistehi, nge mba djustehi. Kwatsudjistehi, awa mndru djuwa kikani wastehi. Kalima la sa tsena. Yakaulamba, yalamba mwe ye conférence de presse yahe. Hamba ukana 2018, omwaha 2018. Ye daula ya Komori, baanda ya watanabahi, ya ukana wala warenga she isiwa shahatru, ngwarenga wo wana wa Komori, walio harumwa ye ardhwi ya Komori, watriya harumwa meli, watriya harumwa avion, wodja wavuriza ho masiwani, harumwa masiwa mandrwadjina. Ye daula ya Komori warenge décision, wamba ukana, eze ndrongo izo naziziye ningohi. Waziziya. Iye hamba hindri ni apvo, baada ya wandru wayaziya. Hasubutu yaka uzamba, yauka, ya waziziya, sisi pvatsu riwaziya, na pvakana na wanika visa wende Farantsa. Wa flèche. Yaani, wende malilu usoni mwa ye daula ya Farantsa, hau ye balozi wa Farantsa ulio Komori, wende malilu, watowa ze ndrongo zila, owandru waniso redjezwa mwahao. Na yapvo, ye lazimu rielewe namna masiwa yahatru yanu kaundru ya kantsi, eze ndrongo zidjiriyo, ngizo na fasiri mbili, ndrongo ndzima zidjiriyo, sha ngazinikwa fasiri mbili za tafauti. Wana wa Komori wazoweya, he maesha madziro yalo harumwa entsi. Itsongeza ukana mndru ngudjitowa fidiya, harenge vedeti Mwali, hadja Ngazidja. Harenge vedeti Ngazidja hende Ndzuwani. Harenge vedeti Ndzuwani hende Maore. Harenge vedeti Ndzuwani hadja Mwali, wado tourner masiwa helilo, wadjizoza helilo kwa ufanya. Basi harumwa wo msafara uwo, kawala wa ufanyiha accident wandru wohifa. Eka mndru hafu, eka pvwadjiri ajali hama ndiyo, ya uruha Ndzuwani udja Ngazidja, hau uruha Ndzuwani udja Mwali, hau uruha Mwali wenda Ndzuwani, hau uruha Mwali udja Ngazidja. Yo ukabilwa hindrini, yo hamba ukana pvwadjiri ajali. Qualification. Sha eka idjiri baina ya Ndzuwani hau zisiwa idzima pvo henda Maore, wo hamba trafic des êtres vivants, hau, yaani, wainika connotation ndrwadjina. Ketsuvumbulwa he namna yewe. Ni mana wafanyao helilo, ndapvo ke madhwamana watrendeya yentsi, Ngwapvuzao hindru shambwao hubbul watan. Kwatsiniyo. Donc, apvo ngi, ye balozi wahe ntsi ya Farantsa. Narambe mndru kadjaka uone masiwa hatru, akauone Asumani mwandru wahe. Mana uwo ladhimu wamdjibu sha tsi ndasi. Sira djari mdjibu pvanu, ketsina rapport ya za kweli yalingana neze ndrongoo zizo. Hadja haka uonesa pvo tsena. Hamba hindri. Hamba yahusu wanane shehidza. Tsirenge ze dhwamana zahangu, tsidjihundru harumwa ye wadjibu ya ukaniambiye ye madhwamana wa Komori, ya ukana mnibuliye nitsahe mndru yadje afanye hazi iyo. Eka mdjuwa ye mndru yatsaha ola. Numbe mwatsaho mkataba waho wenye société ila. Ni wakala wa Farantsa, ngamdjo shinda mwelewe mana kautsaha wandru wake. Kawadjafanya appel d'offre. Yadjoka kaufanya harumwa ndrongoo harumwa transparence. Yadjo amba kaba nika mtsufanya transparence, bali woneze groupe mwahula, kamdjarumia transparence. Mimi mnafanya transparence, kadjafanya hata transparence itsoka uyo. Ende harenge wandru, woko na mndru mwatsahe nyi ma journaliste, mwende mwatsahe o mkataba wahahe no wandru wala wodje. Nge salam de djem djem fanye ze commentaire. Harumwa zo ndjo kazi. Almuhimu, pvale mana pvwaliyo transparence, wandru watowe mshambao tuhuma. Laka pvanu wadjiri posho la ningu. Basi apvo yatsufanya zindrongoo izo, ngarambao kana wa balozi wa Farantsa, ahundru posho la ningu. Apari yao mkataba wahe, no wandru wala, harumwa ndrongoo za Komori. Yapvo, hasisi madhwamana wontsi pia wontsi, udja ya sambe utemba. Hawasisi pia wontsi. Ehe. Wandru wa manda wao, ya Rabbi, ngwaona place ndrini ya ushinda daliye ntsi hatru inu. Bahi wende hata waswili hari pvahanu, wadongo hamba, djimbo tsena, wadongo hamba, émergence. Izo ndrabo, woshi. Donc, apvo nge, yo mongoni mwe ndrongoo rakandza ritarajamu harumwa ye hutuba yahe ye balozi wa Farantsa. Na harumwa ya mwiso, harumwa pvanu muna unakaliyo mwimu ritarajamu. Zahusu ye visa Balladur. Mruhusu ndo zamba ze ndrongoo zinu ndo. Ahamba hindri, pvanu ketsi ndziro wosi urefuser ye visa Balladur. Ye visa Balladur yo ndayi iyo. Iyo Balladur wo imndru yaloka Premier Ministre Farantsa. Hapvo yakandza yende harumwa ze voti za uraisi makati yao, yakahundza hundre wana nukta wa Maore, hahantsi hindru shambao ukana, eka Mungu ndo Maore, hana Mkomoro ndo Maore, nge ladhimu yatriye visa randzi ngende Maore, mana pvanu hale, mndru kadjaka urenga visa, haka hwenda l'aéroport, yetrinwe visa directement ya undjia. Hawo poro yetrinwe visa directement ya undjia. Donc, ikana nafasi. Wakati kudjaka ushiya drame, kudjaka ushiya wandru wafa harumwa meli, kudjaka ushiya wandru wafa harumwa kwasa kwasa, kudjaka ushiya ndrongoo hama ndizo. Hadja ha instaurer ye visa yo. Basi eka visa yo ngandzo itolwa, nge ladhimu kana wo mweshi, ye akiba ya ezisiwa zindru djina ilingane ne akiba ya Maore. Yapvo ngamdjuwa kuitowa harumwa ze ndrongoo. Apvo nge ladhimu ye madhwamana walo harumwa entsi wafanye jitihadi hata niveau iyo, hata ye akiba iyo ilingane, nge sala mdjuwa uona ze ndrongoo zahusu ye visa. Wo Macron yakaurongowa, he hanywa yahe ambassadrice, kuntsumdjuwa ne dzina, wahe wakala wa Farantsa ulio Komori. Bati mi ntsumdjuwa le dzina. Basi rikandza rimwambiye ukana, hauri ambiwa Farantsa, ngamrongozao wandru wadjuwao ezirendeshe hawa. Ngambondeyao wandru walo na yezi, watsona hamu ne masiwa yanu, kakwatsi hamu walo nayo, nde namna ladhimu wakentsi harumwa yezi iyo dahari, ha udhili, eze haki, ne maendeleo yahe ntsi. Ngasamba wandru, watsina ukaridhi. Sha ye Mfarantsa, ye mzungu woyi, ndo ulo sababu ya kweli ya tsongoze ntsi inu itso enda mwa mwendo usoni. Ngasina responsabilité, sisi wa Komori. Ngasina responsabilité itso ntiti, harumwa ze ndrongoo izo. Sha leo, enamna niliyo pvanu, emaha ilo ne mwana hangu, mi ushinda tsimhadaya hawangu, hana uhadaya mndru wa djina. Mi udjuwa tsimwambiya kenda lale pva maudu ngamdjo bala onda plage. Hende halala. Mathalani, hau fanya exercice yo likoli, ba mdjo enda na uhuliye chocolat, hakantsi afanye exercice ila. Iyo nde namna ribaliwa one mzungu. Si wa Komori. Sisi sawa naye, zo nde ze kweli. Sisi daula, yeye daula. Sha harumwa ezi trendwa zo mdjumwa wapvo, eza hezo nkuwani zatru, narizikubali ze ndrongoo izo. Juzi tsika harumwa ye Facebook FM. Ntsu ya pvili mwana ufanya mwa ze ndrongoo izo. Tsionesa mithali zindji, ya uka wo udwa lo frein ya ukweli. Ye frein yeyo mana waifanya uza bari hindri. Ndapvo ya ukana, haina ndrongoo nkuu ndjema yafanyiha harumwa masiwa marwadjina, wa Maore wo utsaha wafanyiwa nkuu haniyo. Na wowo ngwadjuwao ukaya iyo ketsutria mbahindru, wo utowa Farantsa hwenda Maore, sha ukwarenge Maore hwenda Farantsa. Donc, zo watambisha mbapvi. E développement iliyo Maore, anarambe ndrongoo apvasa inu, e département maskini iliyo harumwa Farantsa kamili, Maore. Apvasa inu kwa yarumwa département. Donc, apvenge, nyinyi nde mlo frein ya développement yahatru. Hasababu ndi ndapvo ndje mwakantsi harumwa she isiwa shahatru. Mwandzo mwaonese ya ukana kayiri yapvo mwakantsi pvanu, ndjina mnaka ngawadjubuha wangu yapvo, wamba uswa dakta kayiri yapvo Maore wafanye choix ya ukantsi ukolo, harumwa koloni, hana uka indépendant harumwa isiwa zindrwadjina. Sha ye, ukwatsuangalia harumwa cause profonde, ye ukana harumwa cause profonde, harumwa sababu ya ntsini ya tsatsaya, esha tsunguza tsushindo ha usoni, ndapvo ya ukana, eshe isiwa shila shikantsi, ngashifanyiwao, ezi ndrongoo izo, he namna iyo. Tsizonesa, handzani ni haraka, bali suala lo latsa wakati mwindji harumwa ze ndrongoo izo. Sha ile nukta ya mwiso. Tsizonesa ukana ye poro ya Longoni, ye poro ya Luka Maore, yo ika poro ya mabao. Flottant. Yo ika kafanya mtiti. Kadjadjo ndjia hata meli tsoka uyontsi. Basi usiku wa Maore wakanda wa déclaré wanikiwa poro, ndo usiku marehemu Ahmed Abdallah Abderemane, enda afanye poro ya Mtsamdu. Mwamba nasi wandru ngarandzo poro. Ba karisa zinu zatru zido djina Ndzuwani. Yende ifanye poro ya Longoni. Yo nkuu, mana ya Mtsamdu. Zo nde ze kweli. Usiku, namtsonese mithali izo zontsi. Usiku Komori, mana pvanu hale, ika ngo paro, ika nga Komori honi zo kutsuze sheleya izo. Sha ika nga Komori kwandzo pare haina ntsi itsoka uyontsi. Reka Farantsa, reka tsi djinda hu. Uka udo para hu Comores Telecom, uka udo para harumwa ye Office de Poste et Télécommunication, lilo lo Comores Telecom. Uwambie ukana ngamwandzo nipare Farantsa. Uwanike numéro. Waho uwanike numéro ya mndru ulo Farantsa. Wapvaho wahunike numéro pvanu uliyo. Isa namba, ok, apvo tsasi ngariparao ye wawa. Wa composé Farantsa nge wahupasisa. Haya, rongowa batsa iyo. Wili namna ya dokaya. Donc, wakaudja ema Japonais, wakaurisaidia inu shamba station télé, nde yakauriruhusu ridje direct par satellite, ridje ripare eni pvanu kandora kahandza, surtout Mandoni, ndiyo Farantsa. Iyo Maore, wakade hilo, uyo, uyo. Wazungu watsaha ya ukana station télé yende ya installé wa Maore. Marehemu Ahmed Abdallah, yende yatsaha ze ndrongoo izo, ho ushangirizi wahe directeur ya duka yawo, Soufiane Mzee, Mngu nambe unono, na umuri mwindji. wa Shirumbi Moroni, aka directeur ya, hambia Ahmed Abdallah amba la, ze ndrongoo zo tsikubaliana. Basi harumwa ndrongoo za ndani, Sufiani Mze we tsi motro mtiti wo mndru wo kwaka hundru ye nationalité ya shizungu ya hahe. Hapvo hayo, hasabu wo watwani ya ufanya harumwa entsi. Amba la, e station télé nge condition Moroni, lele lo vuru volo pvala pvasa. Mona ule kwa pvala couverture ila, parabole lo pvala, le ila. Wa Maore ndo wa demande ngarandzo rikena pvatru. Ule kwa ndo pvira hunu, ngarandzo rikena ya hatru, wende watimiwa. Yahe fibre optique. Nde heni lilo uyo, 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 tsena. Ritriya hunu, wamba ngwandzo watimiwa. Ule waka wavure hunu, wende wavuru harumwa, warenge wavuru La Réunion, hata udja Maore. Ritriya hunu. Ze cabine téléphonique, nde heni lilo uyo. Ye portable, nde heni lilo uyo, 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 uyo. Ya mwiso, ya mwiso, ye œuvre ya mwiso yafanyishihao, wa Maore ndo wamba ngwandzo ya hao pvao. Nde aérogare. Aérogare ya nyumeni ila, ya Hahaya, mwionao pvala, wakati radja rafanywa iyo, wa Maore pvao wamba ngwandzao, hama ndiyo. Wafarantsa, harumwa ze investissement izo, wende warenge société canadienne. Nde yadja yafanya aérogare ya Maore irumishihao leo pvanu zambao. Pvala nge washindi waendjeze piste. Nge tsi nda bukangi harumwa bahari na ndini, hata piste wadjo endjeze nike nkuhande ya, ani ya Moroni. Donc, awe nge iyo, nde créer ze freins. Ehe, engeri kawadzima ye masiwa yo mane, ya kawadzima, kaufikiri wa mwendja, wakawandenda wa mwendja. Laukana sisi karina hari ya ufanya ze ndrongoo zontsi pia. Sha ngami na twamanizo, kaula mbaba, mdzadze kaundura kanaye wa mwendo Mfarantsa, kadjadjo hamba, fanye devoir inu, hawenda lala tama udjo fanye devoir inu. Pvatsu djeli hunu kwa wakati usa uwili, wakati ndo likona mkadja fanye devoir, ende likone ndare mwa zéro, parce que nde madhwamana wa Komori zo wafanyishihao, harumwa madhwamana wontsi pia. Donc, awe nge, balozi wa Farantsa, ne Farantsa kamili, ngo mal placé ya urineka leso. Izambwa pvala juzi zeno kuzo ntsi pia zamba. Ikao ladhimu nge ngasina wandru wandzao yentsi, walona hamu nentsi, walona murwa nentsi inu, wafikiriyao yentsi inu, walona nambi namnadje, kunambia, wenese vuhaya wahe ntsi inu. Ikao ladhimu kentsi wabidi ye ambassadrice wa Farantsa ola, hadjiya harimwa ye avion, hadjihundru Farantsa. Sha karidjadjo one maministri wahatru, wandru ambao maministri leo, rindele wahundrekana, ngwaiho ngwatsongo singania, na uzina ndawo na yentsi na yentsi wabidi. She, uono, hawadia, hamba izo yakandza ambe, entsu ya pvili hawarecevoir dauni haya, unde uono, ukate waziri weza habari zo pvondze, unde ladhimu, unde numéro 1. Haunda nando unde numéro 2, badi ya Azali ndaye, yaka ladhimu ya intervenir. Sha ola kana paro djorongo wa Komori, kapvana tsi, parce que ola, zo mana mna razamba juzi, ola hatuwa, ngutumaini wana widzi ya ufanya harumwa ye Farantsa, harumwa ye resa yahao. Hinu wakati adjwandza rongowe udjo djusiziwa ni pambo ilo, mana ula mzungu tsena wa makartasi. Ula mzungu mundru wa makartasi. Donc, wo tsi ndo djoka urongowa. Asumani bahe tsi ndo djoka urongowa, mana ngarudjuwao inamna Asumani, amna, na tu hadisi yo, na zamba. Mtsidiwaze kwa Komori, ya uka Asumani waye. Nde yatowe question ya Maore harumwa Nations Unies. Mtsidiwaze ukana harumwa discours ya Asumani. Hakaufanya maonezi, hasubutu amba namrenge she isiwa sha Tsambo. Yaani ndo Wakomori walio Farantsa. Na mtsorenga iyo, watsurinike Maore yahatru. Na mi ngamwandzo eka mkubali nibadie proposition. Ye muda ifanyile ndo kuyi kutsina tunaifanya baba anyu tsuka unyonzi. Ende ka uitolea kwa wambesa kana tsionana na Chirac, tsionana na Sarkozy, tsionana na Hollande, tsionana na Macron. Iwo waone Komori hunu hindri. Katsi ndo tsuka ufanya mafoto dawe na ubali. Ufanya mafoto dawe na. Yo hamanda usiku Ben Ali, yadja mwe likoli hata Bordeaux Tunisie. Yadja mwana hima na tire foto de mi na Ben Ali. Wakati nsoma Tunisie. Hau ndo siku Paul Biya, tari mwe likoli yahatru. Natire foto na mi na Paul Biya, wakati nilo Cameroun nisoma. Wa hakadha, wa hakadha. Sha ubaliya manufaa yahe ntsi. Kapvatsi yatamba manufaa harumwa entsi, harumwa rencontre yahao, na wina ho, wandru wao, watsuka ulazimu wambiwa Komori, yaka usiku naonana na Macron, tsimwambia djao. Usiku naonana na Chirac, tsimwambia djao. Usiku naonana na wandru wao. Masuma, badi tsi nungo utowa pvwa, wale ungu djuna ni marais wala harumwa dunia kamili. Mana ngoro mwe titre ya urais. So, yetsi nunga kufanya ufahari, ya udurambia no hama ndizo, ngarandzao ye résultat. Donc, uwo tsi ne mndru djoka usamiza, Dhulkamali, hau ye iwa yarenge initiative, yambe ukana plier bagage. Donc, yo nde mana ambassadrice wa Farantsa, yarongoa ze ndrongoo zila, ina mna kambi ya Razida, mwa makalima yakao hayatekeleza, no sakaya, ye Komori, wamrantsi, ani hashimanga mpe, harumwa ye Nations Unies. Laka djaka ujimlisa kabisa ya la kwe Komori, harumwa mahadisi ya. Swadakta, tsola mwavumbwe lilo, bali idio ika ulazimu wambe. Ika ulazimu wambe, kibala udiwaza nukta muhimu, uka haride ya mdjumwao. Parce que hamba ukana Azali ya mhantsi ambe, pangarjuwao, bali zo zamba. Usiku ende akaonana na Macron afanya ye kwindini yahao, ukwata itsu tsatsaziwa kudja una harumwa chaîne ya Farantsa. Usiku yakane na Macron. Kapvatsi chaîne ya Farantsa watriya ye conférence yahao. Owayi. Kapvatsi, mi ndjaiona, na wadjimbu na djanambi. Wandru wa Beit Salam ndo watriya ye conférence ya Macron na Azali. Waifanya. Bali ngarudjuwao, hazamba, ndiyo, ndiyo naka, aweke utsanganya harumwa na maonezi, ne daraja yahe ntsi, opvanu kombe waswili, à travers madhwamana walo nayo. Donc, swadakta, hazamba ka, ngarimshukuriya, neka mtsona ka udizi vumu, watumwa mpaka. Yo hama mathalani, bana mbe namnadje, de kalima le ndziro, ladjolingana neze ndrongoo izo. Leo, mimi, amtsorenga, kamna mna mwiswami, kamna tsofikikana, amwandzo leso o djuma hize ndrongoo izo. Nonese mithali ya watwani, baka uladhimu ya ufanya. Leo tsidju hanyu, ufe swali. Isha izo nambao. Ndjamba le amrongo mithali wa Komoro une degré za ndrongoo izo. Tsidjo dahoni hanyu, o hanyu. Tsilala na mdzadze haho. Tsilala ne mwanamshe haho. Ra mbaba haho, ra wewe, rwanyanyu, ndjamnika ntsi pvalo bandani, mkahundre miakozi. Bravo. Izo ndizo zafanywa pvala. Ana mwandzo nde exemple le plus extrême. Tsidjo dahoni haho, bo bandani haho, tsilala na mama haho, tsilala ne mwanamshe haho, hau wanashe haho wale wontsi pia, pvaho wewe na mbaba haho na mdjomba haho, mdja pvala, bravo, mdja kamundre miakozi. Halafu nimwambieni, ngamumshukuriyoni, ba mashallah, nyinyi wandru wema, ha? Zinu ngoma nifanya, uka nilale na mdzadze hanyu, nilale no wanashe hanyu, o bandani hanyu, halafu mundra ntsi yampe, ni rohe namna kaundo mtaukanzi. Iyo, ni namna nakana nise mithali ya Shikomori, eze mkao makali makaundo yafanya. Ye mndru hama ndo mndru mfanya. Ye we udjo zifanya, nge ndo hama ndizo zifanya shi. Ngamina twamani zo kaudjo ndo zingara wontsi. Esa djo ziti binanzi. Ndikudja djo ni mula ndrongo we, esa djo ziti. Ridjo ndo langa wontsi. Unitibuwe, hau niutibuwe, ufe ha, ufe djihadi, mana isho djihadi. Marahaba mendji Ibrahim Abdourazak Razida, hwadjili yani masuala hatru makatanga tundji harumwa ye siasa, ukaya mwishi ya mkontsi utsahao, ani amuka dialogue baina ya heze janibu za siasa, zilo kinyume ne yezi, ne yezi ikao itranguliwa ni Bolero. Holiho ndani janibu za siasa, zilo kinyume ne yezi, le suala linu ngamlirenga namnadje? Ilo tsi ndrongoo zilio pvahanu, pvanu nyinyi wa matrangazadji, ambe seka mtsudjuwe zinu mkondo zilio harumwa entsi. Kapvatsi mahadisi yamba ya transiana. Ngahudumlwao, ngaofikirani hudumlwa. Iyo ndrongoo ya mwanadamu hwamba Bolero yakandza djivalorize osoni mwa Azali. Eka ndo udja wambe kana Assoumani hazamba harumwa discours yahe, ize discours zahe pia izo zamba. Hata djana, haka Ndzuwani, hamba hayi. Pvanu kapvatsi wandru wadjibwa nao, djeke ngatsuka hamba ka ngarandzao, djau na djau na djau na djau. Haya. Ngarimanao, Wasumani, tsi ndo zelewa. Utsifikiri katsumana nawe, ngarimanao nawe, si wa Komori sontsi pia. Eka tsumana nawe dje, wedja msirini wanu ngwandro zao. Wandru ngwandro zao wedja msirini. Ngwandzo wende midjini, wandru midjini wamba ukutsuhudja. Ye fête nationale udjundru nda unu wandru waho bahi, kapvatsi mndru mndru adjina hadja apvo. Bali hata wa Komori warudi harumwa fête nationale kwadjadja. Ngono. Hini pvanu kaundru uliwa, wandru warudi wende zao. Awe ngiyo baki shibala kutsodjuwa mfanywa dje, ndo djundru habaki. Yapvo mwandzo ambe ke ngarisi ngara, ngarisi harumwa umani dje. Na uza nda djana Ndzuwani, ngarisi harumwa umani. Nawe, hina mna kaundru wende zao ntsini. Na peuple ya ramaze mambo hizo. Karitsina mizinga rawana. Na sika tsombe yari waswili yapvo. Bambe sili nono djuka hwende waka wandru wa ngwamanao. Eka ngodjendeze ngwamanao wo wana, wado ulana uhifa, karitsomba mnguri waswili yapvo Wasumani. Sheka ndo umani nguwo Komori, zo ndize kweli. Nguwo hasabu hindri. Asema na kaurora lazima. Lelo sana tu nda ndo mlizi. Sha mdjudju solo djidji. Ye sababu, nda kuka hudja hurenge ntsi, kutsustehi sharia itsoka ushontsi, ngwendeswe he namna kaundru wandzao, si wandru walo na akili djawe, ngawalo na akili hanawe, ngawalo na akili sawa nawe, ngawalo ntsini mwaho, sha kartsi malabari mwe ntsi inu, uke namna ntsi yendesiwayo, ketswendesiwa ye namna kaundru ya lazimu. Bana ngato mwiso ndo kaufanya maquillage ya voti, ngaridjuwa uka kudjavira harumwa ze voti na zindza kaundru za lazimu. Ye choix yafanyiwa ne maraya wa Komori, kudja istehi, kuirenge rawere majeshi wahahe. Wa, mana lauraba wahahe, nda uke majeshi wadiwaza ukana laba la jeshi la twaifa. Ilazimu like jeshi la twaifa. Lile nde jeshi la pouvoir. Na subuti zambe, harumwa ze ndrongoo. Yo nde mana rilo harumwa umani. Yo nde mana rilo harumwa umani. Ngarisi harumwa uadui, wakati harumwa uadui, karisi harumwa uadui. Leo ukana, wandru watsunda wa uda wa hunu wa hifa, harumwa kote hatru. Sha alhamdulillah, ngarishukuriya. Mana zo tsu wamba dja, sha kudja paro na acte ya opposition, ya ba ngandzo ile mlo hitswa hanitso kaungira mzi. La, ze ndrongoo za tamsa kapvatsi tama za justifier. Donc, eka wandru walo harumwa umani, walo hitilafiana ufikira hata mndru atsondza ume mwananya, ya kurudi mwananya wa hanyu yaliyo, basi ngarisi harumwa umani. Sha eka ungorengezo uka ngarisi harumwa nkodo, mana ngapvo tafauti baina umani wa nkodo na umani wa fikira, wa maendeleo. Si ngarisi harumwa umani wa fikira na maendeleo. Na mstehi sharia, udu pvanu liyo. Walo harumwa nkodo wo wandru wadjina. Ni rehema ilo harumwa entsi inu, eza kweli, zo shindani wa swida, madjara za kono, na suna bila na ndrabo. Nda uke ntsi hatru ngwa iba neema, ya ukana ketsina frontière yahayo, nda una ntsi itsuka uyontsi. Yaani, ye degré ya ipolitiki ndiyo harumwa entsi inu. Engeli kale intérieur mwe continent, wadjuka wadjiswa mizinga. Wadjuka kuha wandru ndjera mizinga, wabana reprofiter. Sha we bahari inu, ili sisi inu hifadhwi yahatru, sha tsi nde majeshi wala. Hifadhwi yahatru, nde bahari inu, na Mnyezi Mungu, sha tsi nde majeshi wala kaula dhimuru wanewe. Umani nguwo. Ehe, yo umani mungu harumwa djara dja hindri harumwa sisi, ya ukana nganyi tayari, mkentsi mwa hisi, handani handani ya kaula dhimuru wandru wa Komori waelewe. Hata dje hundre elera rihadisi yo mama. Yo opposition kwadja paro utadjiya mahadisi yahawo, ne mndru wa tambisho, ne mndru utsustehi sharia, yaani nde ezi ya Sumani iliyo pouvoir hata dja hundre leo. Mtsudja mtaradja mna mna wadjina, karidja paro ze mtadjiya. Yeri daya karidja paro da mwangu tsuka uyontsi. Sha eka mndru ngwandzo lera kentsi rahisi la sina he. Endrongoo ya mwando ya ladhimu ya ifanye, ristehi, ya djuwe kasi mwando mdjo kentsi rahisi la sina he. Ustehi wo ngudo namnadje, ndo ukana, sisi ngari aminio, ngari elewao, ya ukana Asumani katsustehi ya kentsi ka uyontsi. Wandru warikanda djide na u pia, hayi halifu. Pia, hayi halifu. Hafanyi namna kaundru wana maswila. Apvenge, udja kentsi mwa hadisi la sina. Baina hatru wasi cha, na rite ushahidi. Yo nde mana ramba ukana, eka ripawa, ne communauté internationale. Hapawa, ya stahili rasi mkantsi hadisi la sina. Harumwa uvirilizi wa he communauté internationale. Wala kadjamba paka wadje mdjeni hunu. Hata walo mdjo waki, basi napata mtsuko yontsi. Yo ya mwando. Sha kabla radjenda rakantsi rahadisi la sina o, ndo ukana nge ladhimu. Haina mndru yafungwa ha siasa. Djamba nde yarahitswa, djamba nde mwidzi, djamba nde yadhulumu mwana. Sha eni mndru yafungwa ha sababu siasa, rangu Sambi hata waswili Abdallah Abdul Hassani, wandru wontsi pia, ngena ladhimu warongwe prison kaundwa ne. Ili risinde rikantsi pvala, rihadisi wandru wafungwa. Ika nde ngarihadisi, ngarihadisi, ye namna ladhimu sharia shistehilwa, ye namna ko ladhimu ridjibaliye, eze ntsu djo dunga yapvo, enda. Wananyasi walio pvondze, la ukana djana, ba hama kamdja polisi ya mndru yamba, ngutsaho adjeke kudjizia tsidje ba, bali bani sikotende ezi, bila wanu pia, nizitria ushetiso. Nukana mdjadje angamiziwa, wamba djina. Wandru wontsi pia walio pvondze, wabudo nafasi no uhuriya wa mndru dja yadje, ili yadje yakentsi, mana ngamdjuao, ukana madisa mada yofanyishiha. Ila shaka, kapvatsi tamba tabu itso kauyonzi. Nge ladhimu e diaspora hatru wakane place yahawo yawo. Diaspora hatru. Nge ladhimu wakane place yahawo. Mana ngamdjuao ke diaspora, eze ndrongoo wazifanyao pvanu, zo nkuu, hanizo e sirikali wafanyao. Sulize kweli. Nge ladhimu e société civile wakane place yahawo. Yapvo ni mbaba ngena place, yapvo ngu respectewa, ngu stehilwa, ena mna kaundu ya ladhimu. Sha tsi ndo tsuka dja kantsi yapvo foto bayi. Nge ladhimu ye zidjanibu zontsi pia zihundre place yahawo. Ina mna dja kantsi hadisi. Maulama, ubu, et cetera, mana dini nge walilwa harumwa ndrongoo zindji. Arudjuwa ndrongoo zindji zina. Haina mndru yadjisante kaya nge représenter harumwa mkontsi wo. Wendesiwa ni communauté internationale. Ezidjuwafikiwa pvo ziparenewa ni communauté internationale. Esa ila, ngadjo kana pvahanu, uredjei, mana ngadjo ka ustehi miadi, yo ntsi nyangu, kazina ustehilwa, harumwa ze ndrongoo izo. Ye kastehi. Nyontsi pia ngamdjuwao. Kuna unambia miadi ndzima irenga, ya istehi, kaitsi, kaitsi. Tso univubudia ndzima bahi, ngamdjo hambiani, namna kaunde. Donc, apvenge, uka, kari hadisi, yo, sha nge yapvo, ye préalable, ya usongeza mndru yakentsi hadisi. Apvenge, mahadisi ya ukana, Bolero yatrende ya ukatsi pvahanu itso kauyonzi. Wala ye opposition kedja paro demande wandru itso kauyonzi. Eka ndo tsuka ya pvala hamba, eka dja twa harumwa discours, bali pvala tso siku yaka ufanya investiture yahe ya pvili, atso zamba, na mweshele ndrongoo. Eka mwandza weka hamba rangu iho nende Beit Salam, ndera re mumbu wangu, rambe tsasi. Ngena ikundisha, isha kwa ujedisi. Yakentsi hadisi ngenao. Kungwa djane djiswa ka unu warale hata doba. Leo kartsudjuwa mwandzo waswili nda pvapvo. Na mwende. Bali pvanu jusqu'à maintenant, ulone ntsi ndawo. Na watsufanya zo ama maso. Shoka hari, sisi rende randjiye. Harumwa ndrongoo. Bali rende hata mwiso. Wake wandru waniso djimana, hasabu leze ndrongoo izo. Wandzani wangu ritsi djimane. Mnyono ndo harumwa diaspora. Sisi rilio hunu. Karitsi wa uconsidérer ye hutuba yahahe, ya uka iyo ndrongoo ilo na maana ya kweli, hata djeli wasula mwenye radja iyo, izi ndrongoo izo kazi wa sula. Razida, harumwa le suala lahe G10, harumwa majadiliano yafanya zintsurana nezo hudja, hama ngwadjunganya wadzima na, ne makalima uyamba yapvo yokaya walibérer ze ma prisonniers politiques. Ngono hama zila ndrongoo zidunga opvahanu, holiho ngwadjunganya na Raisi Azali, hau ngawe na doute harumwa le suala lilo. Ami, ika wende, ngedjo dja hina mna ika undru adjitamka. Zo nde ze kweli. Handa hina ndani nge ladhimu waonese ika undru wala kwadjafungwa ha sharia. Twidi ya mwando. Na rero rendo, randzi. Ye G10, mana ndjekana waishia. Wakati wakahamba, wakubali, waelewa ya uka wandru wala kwadjafungwa ha sharia, ndiki ngwa réclameo e libération yahao. Hau ngwandzo wafanye ila shihawo ila, ari djuhandza, asaidina, wono. Waswamihi, wandru wao wachililiwa. Waswamihi harumwa indri. Uku mndru swamihilwa, ye uswamihilwa, yotsaho swama hadi yafanya nayi. Pvala usiku wanu, Baruani wachililiwa, ye groupe ila, usiku wachililiwa, Tsika u interviewer, watsuamba kana eka mtsushukuri, atsa mdru shukuri ya mdru indi. Uko mdru shukuri ya mdru yadjuwa kahurende zema. Sha tsi nde mdru yarenda mbi, yarenda wananyasi, yawafunga. Mudja mezi na mezi, mezi minane mdru ashenda. Yadja kawa yawafungwa wapvo tsena, wo mdru mdru mbishila marahaba. Non, tsi djawo. Donc, apvenge, ze ndrongo zinu, wandru zamba he namna hazo. Eka G10, wakubali kwa wandru wafungwa, kwadjafungwa ha haki, nge ladhimu wachililiwa, apvo ngwamba ukweli. Sha eka wamba uka wandru wanu wafungwa ha haki, nge ladhimu wo, bo Asumani waswamihi, wachililiwa, apvo wamba ndrabo, wo unafiki, watsi ndo pvanu kamwe. Apvo nge nge pambeo, he namna eka wandru wadjitamka, harumwa ze ndrongo izo. Pvanu katsu réclamer ndrongo, mahakama natsofanyiwa, wandru wadjuwe, kamwe wakayo haki, maha mili miraru, ndatso hantsiwa shivani dja udja, baada itso na tamana. Non, yetsi haki. Haina usiku wa dua amba ukana, apva mu, kabla rahuma unu djaisa, e mahakama ngadjofanyiwa, haki. Enyi ndimo ya bloqué, au ndarikubali eka nyi ndimo ya bloqué. Donc, yo nde nadjamba par rapport à suala eka ndo. Marahaba mendji, yo kazadja karakaziwa, kazadja una ukuba, sha ndele suala laheze janibu za siasa, zilo kinyume, mahsusu, ndo walo pvondze, hama kamtsina faliki ndzima, harumwa le suala lahe, omtsanganyo wahe dialogue, wadja umbugishiyo fasiri zindji na makalima mendji kauka tafauti. Holiho ndanyi kamtsi wahara ukaya mtsambaliane. Sirikali ya Azali wahundra izo wahutadjiyao. Makhsus ze faliki za 2024, uka ngwandzo mdje harumwa ze voti, wadjambe ka mdja mwa ze voti, djabu yakaya wamba kaya mdja harumwa za 2019. Mimi zo ntsu hamba handani, ndo ukana ngwafuzu, wandru wa ile djamvi la Azali. Wandru wa ile djamvi la Assoumani, ngwafuzu. Mana hini, ndo uka ngwaritriya omba huma à l'intérieur. Bahi wandru wakubali. Bo Faisal, kushaza mhambiao. Mi nde mkalimani wa opposition. Kapvatsi wamini. Yadjwamba enda hamba djao. Kapvatsi pvahanu wahanisiwa hadisi ambao dialogue. Kayitsi. Awe ngeri tsimane, harumwa hindru shitsiyo. Ritsimane hapvo pvahindru kayitsi. Pvani hadisi inu kayitsi na mnetsi, ndizo ritsongombeya. Hunu ngwadjaeleka sufurana hata. Hata baba mitsu ka uyontsi. Ntsudjuwa ya uka hadisi ya dialogue inu, ngiyanisiwa Ufarantsa udja hunu udjeke ngwafuranao, upande uwo. Sha hunu, kapvatsi mhadisi ya mada ya. Zo kweli. Mwinyi haona na Bolero. Sha i Bolero hambia Mwinyi kapvatsi rumwani Azali. Ndjeni tsahe ndrongo fulani. La, zo tsi nizo yahamba. Mwinyi kadja zamba za ndrongo izo. Zo kweli, be shi kadja mbwa mwaende sha tsi zambi. Mana mzidju, mwana Yusufu Ahmad Bwana, ika usiku wa male, usiku wa djumwa. Nguswali djumwa ya mkaza. Hatsonda mdru akantsu bavuni mwando tu, hatsonda ula Bolero. Hamnongone wana zindru yao. Sha kadjamba ndrongo za zingara pvahanu. Ye opposition, jusqu'à maintenant, kwadjambilwa ndrongo za. Amuraje poso kwadja paro tsa. Ye opposition, rilio sur place, kapvadja paro vumbulwa, tamkulwa, ndrongo za husu dialogue. Razamba ndrongo ya uka haina usiku, Azali yarongowa officiellement. Haina usiku Assoumani yarongowa officiellement. Yetso hamba dialogue, dialogue, dialogue. Kapvatsi ndrongo za paro dja ndziani. Apvo nge ze ndrongo zinu, djena kadjuzi tsi lancer appel, ukana na mrentsi, ritsivurane, harumwa ndrongo uko kazitsi, ne ze ndrongo zo kasuku djo kata zifanyishihe, ye place ya hanyu ngiyo, ze fikira za hanyu ngazo considérewa, ne opposition udjimbi fwa, kadjamba wala ngwadjo zi considérer, she opposition, ngwaone maste, ya umkubalini, ya ukana ufanya ndrongo zindji. Ya mwiso, na ritawe harumwa le tuhuma. Na ritawe harumwa le tuhuma la wandru dja wadomana wambilwa ndrongo za ndrabo. Wozireka ka kweli, ba pvanu sisi ngasina nafasi ya ukantsi baina ya hatru, riparise za kweli, hau risini, kapvatsi mwanadamu utsubewa, yo udjo ukiri mndru yapvewa pvahanu, pvatsina ukaya pvendze. Sha ika mndru hapvewa pvahanu, zitsonesa kabla mndru, haka harumwa ze ndrongoo zila, hazipanga, hena mna hazo. Ngudjo ukiri kamwe kadjaka harumwa ze ndrongoo izo, yazipanga hena mna hazo. Donc, apvo nge, wandru watsirenge ze ndrongoo, wazirenge ka, yudi djuko ka mbinga ya wandru dja wamane, baina ya hawo. Non, tsi ndrabo. Yudi namna uwafanyao, waritriao harumwa ndrabo. Wandru wapvatsa ulahula, wapvatsa unu, wapvatsa unu, nga wanadamu ko, kaliya. Tsidjuwa nambe namnadje. Ani awe mithali motso nirenge, encore une fois, ntsurenge place ya tosha. Nirenge place ya. Nimdaibiye ukaya no. Sha ndedjuha ndzani waswili harumwa daraja. Uka dhwamana mhuu dja tosha. Ukana limtria harumwa tuhuma, la ukana, pvala ye espion wa Azali. Hasa ndrongoo za usu dialogue. Pvanu, uwandzani wa Fahami na Tosha, wo unga na utawaswili ya uka Fahami yaka titulaire, Tosha ka suppléant wahahe. Sha pvo ketsonesa ka Tosha, ye robot ya Fahami. Wala ketsonesa uka pvo Fahami, eka itsokaya, je dis bien. Fahami ngena maendeleo mayi, hau kurubiya yezi, yapvo Tosha pvahe obligatoirement nge harumwa maendeleo yao. Na rahatsani mbapvi liwaniwa, rahatsani likubaliane, ya uka si wandru wa ubungana hau kweli. Walo dawo nayo, mwa udawo naye. Watoko subutu renga engagement za tengoni. Pvanu ma espion kuka nao, hanu marengo yahatru, wao kwa subutu renga mrongoo wa djibenua. Bo Faiswali, ishezo mwambiyao. Tsina udja pvanu, radji anambiye, ya uka pvala Tosha nge espion wa Azali, na harenge deva harumwa ndrongoo bwana shili na djana. Na untsu hamba ukana katsi, mana mi ntsuzidjuwa. Sha ye makadara yahangu, ngambo ukana tiri, riaminiane, rikubaliane, ritsanganyihe, rifanye hazi. Ngapvo inamna yahangu bidhati ya udjitamka. Iyo probable udjo utsongeza wandje tuhuma. Sha ketsonesa ka pvala ngamina harumwa ze ndrongoo, wandje utuhuma ha parce que ngudjimanifeste namna ukao, wandru ngwao harambani. Donc, apvo nge, yele nadjohandza nambe, wandru watsimane ha sababu ye dialogue ya ndrabo, itsomba pvahanu itsoka uyontsi, ya tsiparo discuter wa pvahanu itsoka uyontsi. Renda hata waswili harumwa daraja uka ngarituhumianao, baina yahatru, ba yo ni namna ya resa wo mpira wahahe, ya ubehe, ili ridje harumwa umbani, pvoko karitsudjuwa ngautru waswili ndapvi. Sha ngamomba Mungu, ngamina twamani zo ke he djirima yahatru roniyo, sitswa mondja umbani, harumwa ndrongoo katsina tamshi. Marahaba mendji Ibrahim Abdourazak Razida, mkalimani wa heze janibu za siasa, zilo kinyume nezi, uka zi dakika rakaziziwa zende na ukuba. Sha rikandza rihunike windji wa dakika mbili, eka ngauna suala kaupasa rihuzise, atushida rauzisa, ujimlise wadjau, haula hao wakazi, ka wadungao ye page ya Facebook ya Al Comores. Izo nadjohandza nambe. Ngamredjei. Nambe ukana kapvatsi ndrongoo ndziro duniani. Hama malezi. Mlezi yandzo yalele. Yo ndziro. Yewe ngodjuo bo Faiswali, ya ukana, malgré tout maha uloniyo, malgré tout maha uloniyo, nufanya mba ndrongoo mbi pvahanu, itsodjo subuti kaziwa na mbaba hangu. Malgré tout hakini kauli yaliyo. Ayi, c'est normal. Yahundru malezi ya Abdourazak yadjokana mna djeka tsi de helila. Ngono pvapvi hadisi, mithali iyo. Apvo nge, ulezi, yo mba hinu ndziro, neka mndru eni mndru hata hambe ngure ngwe ya assume, iyo mndru ya assume, hena mnekao, mndru ya ladhimu mndru ya assume. Hauka za kifu, mna hadisi, mndru ya iona. Wakaya sungurwa, lihantso wana. Sungurwa, li ha Ndzuwani. Lila hula lidja, lidja liparisa hana sinyoha. Idja ikantsi udjumwa na wala, parce que nyoha ika lima indulu na mo. Yo hila na djoto. Ngandzo iwe wana, nge irenge ile. Basi ye mdzadze, wakati yadja parisa pvala, hakamata utsungu, kadja take she itswa sha inyoha. Hakazamanya utsungu wa inyoha ula, haivuru. Uvura inyoha ila ibihi. Haivuru, hakaza kutso ivura. Inyoha idjiuru ngandzo ikawe ileme ula mdzadze wa ile sungurwa. Imuwe, kuchile imuwe sele uyo. Mdzadze sungurwa hafenti. Wandzo aredjei hakazamanya utsungu sana. Hata hamtomba pvahanu pvala. Awe nge tsikana na miyokana. Te hadisi yo. Ni mwatrende ndzima, na mtsorume ilimu ya sungurwa, yakautowe nyoha iyo, yakankuha naye, yadjukwe djwa imli, no, hastahamili, hawananiyo hata haitowa, apvenge mtsobule Mfarantsa, djadu fanyizwa djo kandza, yafanyizwa ndzo afanye pvanu, na ristehi entsi inu, ridjuwe ke karoro dhwamana, risibali pvanu pvanu ladhimu, ridjuwe ukana, si udjuwa udeziwa, ni mana baka malezi inu lidziro, emana, ngari héritier, namna ubali yantsi, namna unyesha hamwantsi, yo nde ndrongo ya mwiso ndjo kandza niyambe, yo yamba ndrongo zindji, kana mngene haki ya utaraja, kana kamwe ndjo kandza, apvo nge ya mwiso, nimwambieni marahaba mendji. Marahaba mendji, Ibrahim Abdourazak Razida, ho kubalia, za o mpango wahatru wa dzima nawe. Harumwa ile daho la matangazo la Al Komoria, haizo wangalizi watukufu ikao mpariso mpango wahatru obuhari na hosizoni. Iripvirile le suala lahe majadiliano ya kitangazaji ikao yafanyiwa ni balozi wa entsi ya Farantsa, Ibrahim Abdourazak Razida, nguparo ye sirikali, hawala umu kabisa madjama ikao pasa ke entsi wa pvili, haudelera zilawizo, ye balozi woyi yadjihundre, balwa yeze barnamaji za uredjei harumwa yentsi yahahe, ngwadja uripvirile suala la ze janibu za siasa zilo kinyume ne yezi, ne hari ya mahadisi ikao ngandzo yatsanganywa wana wa Komori ikao ngabaliwao ni Bolero, wadjau rihapvirilia mbapvi beko haushashi le suala la ma prisonniers politiques, sha wadjau nguparo hena mndru yafungwa ha siasa mfano wa Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani wa hentsi hatru, Abdallah Abdou Hassane, na wadjau Salamine Wananya, ike wa wakati yanu, wadjihundre uhuria ili wandru wakentsi wafanye mahadisi ya ikao yadjo hudumu wana wa Komori. Haizo hata mpaka dapvanu, wangalizi watukufu weze djamaa zontsi pia salamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.